marhite-hite gor ni debata ama, dohot gor ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gor ni todi porbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Beta mahita manukka marsobba, marsinggang mahita tuadopan ni Jehovah sitop pahita. Ay ibana do debatatta, jala hita bangso pinarmahanna, jala biru-biru, diiring-iring ni tanganna. Haleluya. Haleluya. Maratangi ang mahita. Ale Tuhan debata manami na di banua gijang, asima roham dihami halak nagaleon, di idaho nagugudo musunami, say talo dohami di bahen alani hagaleon nami, di bahen ihu pangidohami matuho, say pargugoy jala pamonang mahami, maralohon musui, marahite-hite, panaonon ni anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mared de mahita. Tangihon hamu mapantik, ima nanibuat sian konvensi 1936 biddu 12. Ulaon dohot haporsiaon. Taha porsiai jala taha tidak kodo. Siam mulana ada orang somadabu jolmai tu dosa. Di babakit di mana jolmai gabe pangula dohot pangaramoti ulaon ni jolma marojan di debata nasai totong mangula ima na dienek sia Yohanes 5 ayat
10 marhitei mawar pasu-pasu ni debata tu jolma do tunasana tinopai marparabue do tu diri ni jolma do tuna humaliangna haporsiaon di Yesus Kristus ikon marparbuehon ulaon na denggan nalilu do halak molo dihirim dapotan hati goran hanguluan hasonangan dohat pasu-pasu ibana alani na mangulahon ulaon na denggan ima sesuai dot Efesus 2 walu song-songoni dot Roma 5 ayat sada marhite podaon taudol hodo asaringgas jala trampil jolmai mangula jala naniomona gabe pelean hamuliate utu debata dohot sumarihon na humurang sesuai itu 2 Korintus sia ayat 2:1 sada marhite podaon tatulak do akaulaon naso hinalomohon ni debata jala asasatia haposan dohot martanggung jawab mangulahon patik dohot hatani debata ditikina une dohot naso une lumobi ditiki aka pangujunan isarani korupsi para jujion panakoon penyalahgunaan wewenang para pangomoan nama torbaku panggades nama murahu laho marugihon halak na asing ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tu debata lao mangulahon konvensi berupa patik di ibadah ta madogoton saya pargugoi mahami mangulahon na bartu patik ni amen marid de mahita Tatopo ti madosata tuadopan ni debata. Alea manami jala debata nami na di Banua Gijang.
Para sirohana sumurung midahami, huparhatuto jala hutopoti hami dodosa, dohot pangalosion nami nagodangi, tatap mahami marhide asini roham, jala sesa madosa nami salahutna, alani pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonod dohata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu. Hamu akka naloja jalan asorat. Hupasonang pihamu. Buat hamu ma augakku Tuhamu. Guruan hamu ma sianau. Ay nalabok doau. Jalan aserep marroha. Asa dapotan hasonangan tundimuna. Ay labok do augakku. Jalan yang do na hupersahun. Hasongapang ma di debata diginjang. Amin. Mari demahita. Turpuk epistel di hari Mingguan tersurat di Psalmen 37 ayat 1 sada tajahama marsika soreng auma perjulo nungi ihutok kamu alai di ayat 10 sadai rap mahida majahasa edde sian si Daud sayunang mamoho padiatem mida akka perjahati jalaunang mangiburuho mida akka si ulahon hajuk kingon say marhaposan tu Jehovah maho jalaulahon na denggan ingat tu matanoi jaladaroti haburjuon pasahat madalam mutu Jehovah jalahaposi ibana asa ibana paturehon pasobbu ma Jehovah jala ibana paimaima sayunang moho proham mida jolma namardohar dalanda mida bawa siulahon gete-gete
Ay saya na siap dosogot akka parjahati alay saya na tianon ni akka na makapusi Jehovah do tanoi sugot. Rap mahida majah di ayat 10 sadai. Alai saya na taon ni akka partaon sugot nadoi jala mana dia ada meo. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hata ni demata jala na upiopsa. Amin. Mari demahida. Tidak kuma haporsiotay songon na hinatidak kon ni dongata sa haporsiyon di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di dewata Jehovah ido ama parguguna sa tudusan na tumapalangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni dewata Jehovah na sadai Imana tinubuhon si Maria nagabagabiya siyaton di porbadia andorang so habuhan hido tuhata natuban na wernit ipanguhuman ni silados na matatarpajal do ibana di hawap penor silam na tuat tu bertonong tanong na mungal umuri patuluhon na manaik ke surgo tau hundul siam na Jehovah Amanai pargugo na suatu dosani si may bana pamoloso to on ang humihala na mangulu dohot naman hau persia diton di perbadia kalau sada huria na badia huria atau pandala Kristen akan badia
do dah sandi dosa, do dah tay naman do, ngulak magulo sugo dah kinahal namate, do dah maluan na surga. Amin. Tabigi makor nani suarahon ni punguan ina Esther dohot ina Kamis.
KBG matiting nama sadohot si pamasaon di nasa mingguan. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Selamat hari. Tapayutihut matikting nama ragam di Minggu 23 Februari 2025. Nabarjolo kuarane minggu tas sadarion ima minggu seksa gesima lapatanna onop puluari adorang so haheheon. Topik minggu makha holongi musuh 2 kelompok kortu hari Minggu tanggal 2 Maret 2025 pitu 30 wib ina Kamis ama Huria NHKBP 10 wib ina Hana ina Deborah ama Jericho 10 pitu wib ina Esther ama Salom remaja. Napatoluhon ibadah Minggu pukul pitu 30 wib di tanggal 2 Maret 2025 nanaengro kita memakai bahasa Indonesia. Opat pertangyangan sektor hari Selasa tanggal 25 Februari 2025 Judea keluarga CSTT Togatorop Boru Sibolon Jalan Apel Pitu Sukamaja Baru Kanaan keluarga Nyonya Simajuntak Boru Bintang Jalan Pekapuran Sukatani Tapos. Efesus keluarga Nyonya Situa El Simamora Boru Manulang Jalan Kapitan Tolu Sukatani Tapos. Galatia keluarga Ji Banjar Nahor Boru Tambah Gang Kemang 2 RT 4 RW 8 Sukatani. Filipi keluarga A Nainggolan Boru Ambarita Jalan Tiparsari RT 0 RW 08 Mekarsari. Rabu tanggal 26 Februari 2025 Sion keluarga S Dolok Seribu Boru Manulang Jalan Bakti Abri. Petania keluarga P Nainggolan Boru Purba Komplek RRI Cimanggis belakang TK. Roma keluarga Sintua ISM Siagian Boru Tambunan Jalan Pekapuran Gang Berlian. Nasaret keluarga Hapardusi Boru Sihotang Aula Gereja HKBP Cimanggis. Klose keluarga P Manalu Boru Simanulang Gang Masjid Bethlehem. Keluarga Nyonya Sintua Simamora Boru Raja Guguk Jati Jajar Sada RT 03 RW 05. 5 amplop resort di Minggu tas sadarion tapatu pado papungu pelian amplop resort tapasahat mai di pelian napa duahon onom pelantikan panitia pembangunan. Di Minggu tas sadarion di kebaktian pukul 10 wib tapatu pado pelantikan panitia pembangunan Nehuriata ima naung terpilit marhita rapot na di hari Senin 10 pitu Februari 2025 nasalpu di patu pamaian non dung sipul majahatik ting. Na pabituhon pangapulion
Di hari Minggu sadarion tapatu pado pangapulion tu keluarga M. Marbun Borus Situmorang di sektor Kanaan. Tapatu pamai dung sipul kebaktian pukul 10 WIB walu Minggu ceria anak sekolah minggu. Di hari Minggu 02 Maret 2025 tapatu pado Minggu ceria sekolah minggu maringanan di gedung lantai sada masuk pukul 7.30 WIB. Sia pasahat ulos tu marumur 70 tahun. Hobar tu program nihuriat ta tahun 2025 ima pasahat ulos turuas nihuria marumur 70 tahun. Pukaut tama pasahat toni di bulan Maret 2025. 10 open donasi program pengadaan multimedia ibadah sekolah minggu. Masuk dodo warga BP Batubara Borus Situmeang sian sektor Bethlehem. Godangna 3 juta rupiah. 10 sada ruas napida mulai Minggu sadarion nungapida sian huriata ima keluarga Diki Apriandi Raja Guguk El Prisa Uli Arta Boru Sirait sian sektor Efesus nasida pida tu HKBP Resort Serang Distrik 21 Banten. 12 pendaftaran ulang Harwason atau daftar ulang anggota jemaat. Husosoi hamima tuaka ruas nihuriat tanau majalo pamasumasuon jala marsakap hot marhuria di HKBP Cimanggis asa didaftar hon ulang ma tu parhalado sektor nabe huhut mabuan akte pernikahan surat pamasumasuon 10 pahatuson harwason konfirmasi keanggotaan jemaat. Molo adong sian ruas nihuriata ama ina manang iana kota sekolah minggu remaja dohot naposo bulung nasai marminggu tuhuria na asing husosoi hamima molohot dope nasida ruas nihuria HKBP Cimanggis asa tuhuriat tahun mamar minggu sude manatoras majamoton akayanakon asa hot madohoti parmingguon di HKBP Cimanggis onma dalan ni parhalado pahatuson harwason ni huriata 14 pilihan bulanan. Khobar tu hasil rapot nihuriat di tahun 2025 on. Tapasahat ma pilihan bulanan ganu bulanna tuhuria marhiti parhalado sektor tabi pinangidoma tu sude ruas nihuria asarade mahita makari koton pasahaton ganu bulan 15 torop ni ruas nama dohoti parmingguan tanggal 10 Februari 2025 730 halak 10 ruas nama ulang tahun kelahiran 20 halak ulang tahun pernikahan opat keluarga Padita dohot parhalado HKBP Reso Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 24 Februari sahatu tanggal 2 Maret 2025 hatani debatana pasikopon lasniro hamuna tersurat do di Yohanes 15 ayat 7 molomian hamu di bagasan ahu jala molomian hataki di bagasan hamu jupang hamu do manang dia pe dipangido roh hamuna 10 pilihan iuran diakoni sosial huria torop na pasahaton pilihan iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguan 20
pitu kepala keluarga godangna 5.650.000 rupiah. 10 lalu pelian bulanan doh tahunan. Torobna pasahaton pelian bulanan tahunan di bagasan mingguan 25 kepala keluarga godangna 5.605.000 rupiah. Mau lihat tema di pasahat huriat tatu sudi ruas naung pasahaton pilihan bulanan dohot iuran diakonia sosial 1 bulan Februari 2025. Tuakana so pasahato dope taingot ma amang inang makarikoton pasahato sagano bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe 10 siang keuangan huria 10.750.000 rupiah. Pembangunan 1.104.175 rupiah. Sentralisasi pusat 10.472.275. Jumlah 20.373.500 rupiah. Molotung adong pilihan naso tercatat menang salah redaksi akka piliani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padeng gatosa songonima tikting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuhatama piliani bahan sangap di goarna. Amin. Tapi gimana kor nani sorahon ni punguan ama Jericho.
Marede mahita huhut tapapung pelata sada A untuk kuria, sada B untuk pembangunan. Satu ayat 2. Dameni debata na sumurong siyan sa luhut na roha, ima mga ramo ti ati-ati.
dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas madihita kadamang dohot dainang saluhutna. Tatangihon ma hatani debata jamita di minggu tasadarion, imana tersurat di Evangelium Matius bidut 5 ayat 30 walu sahatu ayat 40 walu. Tapai hutihut mahuzaha madihita songonom matar surat disi. Di bege hamudo hata nama dok, mata do abul ni mata, ipod do abul ni ipon. Alai ahu madok tuhamu, unang alohamuna jahat. Molo adong nama mastap hurum siamumi, tarehom ma nang hurum musihab birang. Molo adong nanaing mabahin siddir tuho laho mabuat ulosmu, ate nama dohot baju-bajum di ibana. Molo adong manang ise namang gugoyho madongani ibana sapal, oloy ma ibana 2. Lehon namang ido tuho. Unang tudali nanang marsali tuho. Dibegi hamudo hata namadok, holong maroham di dongammi, hosomma ia dimusum. Alai ahudo madok tuhamu, holong marohamu dimusumuna. Tangyakon hamuma akka napa buru-buru hamu. Asa tunggabe anak ni amamuna na di banwagijangi hamu. Ai di pabisar do matani arina tu akka parrohan na jahat nang tu na bonar. Di parodo udat tu parrohan na tigor nang tu nagiduk. Ai moloholong rohamuna holad di akka na makaholongi hamu, dia maupamuna. Gari akka si jalobeo, da songonido di baen. Dia doha surungam muna, molo dengan hatamuna holat tu akka dongam muna. Gari akka si pelebegu, da songonido di baen. Ipe ikon sudenggaddo rohamuna, songon amamuna di banuagijang nasun dengan rohai. Ido sahatna. Hamuna kadamang do dainang naposo nang remaja, adong do manang napiga paretta manang ajaran ni Tuhan Yesus sasitong na menimbulkan kontroversi, perdebatan, dohot akka penolakan. Apalagi matuhalak parise, si boto surat na benar-benar menguasai teori Taurat, bahkan namian mangolu di pola lama perjanjian lama. Ternyata memang godang do namaralo tu pamikirion tu pangatusion nasida taringot tu podani Tuhan Yesuson. Alai sada pareta manang ajaran na sangat-sangat kontroversial, bertentangan tu logika ni hajol maun, termasuk mahita sahat tu ari sadarion, sahat tu dang binoto, sahat tu digan. Ima poda nama dok maka holongi musuh, mengasihi musuh. Basi pakak mahita songon namol do jalon teh. Alania haka manginang sudah jolma standar berpikirna nungai terpola satu batas badia do mungkin nih ngai beto ngasopol be. Bagaimana mungkin kita bisa dapat mengasihi musuh? Bukankah musuh itu seharusnya menjadi sasaran kebencian? Bukankah musuh itu menjadi alamat pembalasan? Alai oddo poda oddo kamanginang poda makaholongi musuh oddo
puncak ni sude ajaran poda ni Tuhan Yesus nama cai perlu berengot tajala ido na nyodolhon na diturpuk tahun jamita sadarion. Nagabe sada ciri utama, ciri khas na membedakan napa ibarhon akasi iuton Yesus dot sian aka na asing. Di sido idoban nanakin di urutan-urutan berikut. Anggo holat tudongamu do holong rohamu apola beda nih tunasing ngadong. Anggo holat tudongamu do denggan hatam apola beda nih tuna asing. Ay si jalobeo pisong nido, naso maragamay pisong nido. Panak ko pisong nido. Todo kamanginang panak ko songoni. Molarong panak ko patalap tartaku dua berusaha do lahu peluahoni bahado asabuy madua dongan naon. Ima holong ni rohana. Ido na ni Tuhan Yesus di son. Maka ini adalah sebagai ciri utama, ciri khas. Tamulai ma sian poda nama dok unang baloson najat balos ni najat. Jangan membalaskan kejahatan dengan kejahatan. Kamanginang molo di halak Yahudi adong do hukum pembalasan na digoari lex talionis. Jala ondo nagabe dasor ni Tuhan Yesus mamudahon asa unang masa be pamaloson. Najat balos ni najat. Nah, tapuk kamazwa manginang majah ayat 30 alu rak mahita majahon. Iya. Kamu telah mendengar firman mata ganti mata dan gigi ganti gigi. Na adong do songono poda nakin ido. Adong do songono poda na imanakin lex talionisi. Ngai boto hamu baikan min na Tuhan Yesus. Mata abul di mata, ipon abul ni ipon. Tazah mazo Muse 2 Musa 20 sada ayat 24 satu ayat 25 rak mahita majahon. Bugang do abul ni bugang. Ibu tahu lapatan ni sudi. Jahaman no bahasa Indonesia nai. I petong lam soy botan non. Iya. Jali molo mabortu bengkak bekas pukulan. Molo punil bekas terbakar melepuh. Jadi molo ibadah dongat tu si ikobeno do tu ibana songoni muse. Songoni mana ni dok naon. Odo na di Tuhan Yesus si ngai boto amu bekan ninna tuak kasisian nai. Na diguari lex talionis hukum pembalasan. Alai sasitong nak kamanginang hukum pembalasanon. Ini adalah sebuah sistem yang mengajarkan tentang konsekuensi tindakan, di mana tindakan jahat seseorang kepada orang lain harus dikembalikan kepada dirinya sendiri dengan cara menerima sanksi yang adil dari perbuatannya kepada korban. Kata boto bekan, dang sebenarnya konsep pembalasan, tetapi mau mengajarkan molo naing suaci di bae dongamu tuh unang bae songoni, alai molo ngai bae kuaci rohan dongamu ikut jala omu do songoni. Bukan pembalasan harus membalaskan itu, sehingga yang dimaksudkan adalah sejumlah kerugian akibat tindakan seseorang harus dibayarnya. Itu sasitong na prinsip. Tujuan nak kamanginang lahu mengurangi kejahatan do. Asa marpikir do zolma mangulahon na zat tu dongan na. Ay tagamon doan non jaloon na doi muse molo ikut diulahon. Dan ini diatur dalam sistem hukum yang berlaku yang kita sebut tadi lex talionis itu. Alai lam liling lam bergeser ma jala pada akhirnya dipahami secara hurufiah dan sepertinya dianggap sebagai layak membalas kejahatan dengan kejahatan. Jadi hukum konsekuensi doa kamanginang molo dalam sisi positif na dihalak batak si soli-soli don masukna. Ada pembalasan yang setimpal untuk membatasi kejahatan. Jadi dalam konteks berpikir doa kadamang doa dainang hukum pembalasan nak kaningani ditawar ho Yesus
Sada pemahaman sekaligus menjadi ajaran baru tentang kasih, tentang pengampunan, dan tentang pengorbanan sebagaimana dituangkan dalam khotbah kita ini. Dan inilah tadi norma moral tertinggi dalam hidup seorang Kristen atau seorang pengikut Kristus. Maka kita diajak untuk tidak membalas kejahatan dengan kejahatan, bahkan lebih daripada itu pada tingkat level tertinggi adalah kita diperintahkan untuk mengasihi musuh. Maka holongi musuh. Gabe tugu ma suku-sukuna macai rekod nak kaningan ina di bonanai. Kasihilah musuhmu. Mungkinkah ini? Maka holongi musuh mungkin dua kamanginang. Matius 5 ayat 44. Alayau do madok tuhamu. Holong marohamuna di musuhmuna. Tangya kok kamu ma aka napa buru-buru hamu. Tetapi aku berkata kepadamu, kasihilah musuhmu dan berdoalah bagi mereka yang menganiaya kamu. Padahal kita tahu musuh itu dari logika kita itulah sosok yang harus disingkirkan. Tempat pelampiasan kebencian, dibenci, dilawan, disingkirkan, dijauhi, dan sebisanya tidak usah ketemu. Au terhubayak ko domoladong marmusu misalnya dong asa sektor ta HP sopi dalan base termekel ham neng pajupang marupani awal mamar ge poron sangai bereng bah HP dang adong betu sipang be. Termulai matong gerakan pura-pura neng mulak tong salah pura-pura martelepon asudi mah pura-pura uduk pura-pura serius ala yang gudi bagasar rohana harumah temanianon ido sadar realita na tak alami di bagasang ulut tau nak kamanginang unang munafik ateh harus kita akui bahwa kita masih ada pada posisi itu. Jangankan mengasihi musuh, mengasihi teman atau sahabat saja belum tentu kita bisa. Warna dodongan, buktina karena mardongan itu berbedai. Apalagi ma intens perjupangan na jok pajupang, lalak dang marsiat tusan. Holan na hipal do songoni pungu dang marsiat tusan dang madodo roha. Misalnya di pungu akur, dak kamu nahudok. Aidang bodoh saling mendalami, lebih memahami bagaimana karakternya si X dengan si Y. Aidang nong marsitada dipikir adok di roha badok cara pak katayonan unang gabe songon naci roha ku molo makatai ibana. Mahanang hola marid dido. Unang palang kamu dak kamu nahudok. Bohado hita patupahon nak kaningani gerakan untuk mengenal sahabat saja teman yang sudah satu punguan pun sapunguan marga sapar sahu tahun sahuria sapunguan kur hami di konteks ni perhalado asalnya tusan merhite hatana cara gaya bicara cara melihatnya kita paham bahwa dia tidak sedang menitipkan sesuatu di dalam hatinya hanya memberikan lewat perkataan-perkataan yang wajar. Nyadang saya dohon nak kamanginang salah do moloi do songonon au songni do makatai moloin na ngasongon niaun na baik ko biru badot tong jauh nang bangga memang songni do gugugu suaraku ina unang bangga tong dangi mari berubah tetapi baiklah dari sisi lain kita mau mengenal dia oh songono do ibana sehingga molomar soal pehita marsimurukan dang sahatu namar musuh barang boy gabusat tak boy do marsi merukak kita alay unang gabi marmusuh
Au biar roh aku ala sesosongono nomor jamita. Olon nulu biga be 50% gabe si rohana ala ni jamita kan. Hape jamita do. Jaladang adong niat lah manebak manangise. Ai jamita do. Jalangan mulai terasa ngadong. Odo naik ko berengotta. Wahado hita manada dongatta. Asa ketika berbeda pikiran, berbeda pendapat, karakter, kita bisa saling menerima. Andaikan pun harus berdebat dan mungkin juga sampai harus marah, tetapi itu berhenti di situ. Mari mesra lagi. Karena yang mau kita lakukan dalam perdebatan itu adalah untuk menyatukan visi misi kita, pendapat kita, bukan mau mencerai-beraikan kita. Odo amanginang. Maka holongi do ngapebu do mau apalagi maka holongi musuh. Jadi bagi banyak orang mengasihi musuh, berbuat baik dan mendoakan mereka, apalagi tadi sampai mendoakan mereka adalah sesuatu yang mustahil bisa diterapkan. Tetapi Yesus memerintahkan kepada para pengikutnya. Yesus mengajak kepada para pengikutnya untuk mengasihi, mendahului untuk mengasihi. Alani akka manginang mulut abereng memang bagi kebanyakan orang mendahului bicara dengan musuh adalah sikap merendahkan dirinya sendiri bagi banyak orang. Mulu ngamar musuh, bapak kulingi mak, polai persoalan ibana do salah anggo sojelo ibana mak kata itu ada ulang. Berdiga madang jadi be. Karena dia merendahkan diri dengan mau bertegur sapa dan pertama sekali menegur orang yang mungkin dia benci. Maka wajar saja kalau banyak dari antara kita langsung pesimis ketika mendengar perintah ajaran kasihilah musuhmu. Aleusukum majwa mamanginang pesimis doamu silent hohom sesudi. Dang unang pesimis hita jala ido na naing taupaya di bagasang uluton jala unang itor marpikir hita perfeksionis sempurna benar dalam melakukannya. Tetapi ada tatanan-tatanan yang harus kita lakukan sejak awal untuk sampai ke puncak bisa mengasihi musuh dan bisa mendoakan mereka. Siambulan na ido ahadon Allah sipatoriotai diajar Tuhan Yesus do kamanginang perintah Yesus ini mengajarkan kita untuk belajar ikhlas. Ikhlas. Karena keikhlasan akan membebaskan kita dari membiarkan sakit hati menjadi dendam dan akhirnya melakukan pembalasan. Nah so ikhlas do hita mamereng kenyatani. Dungi saya margura sama di bagasar rohatta. Isada perpunguan marapok ma adong makkahatana sorenggan. Adong mahatanong pasal puhu. Dung mulai siapa rapotoni, anggo haputusan ni rapoti dang dingot hatana salpu ido dingot. Saya margura sama di bagasar rohana. Basa pala naking ngapala songoni hatana. Enong buhan wa ngulu ni. Sama, hutan dopung ni. Sa lu tu si. Pete marsogot. Sudah mulai konsep untuk membalas ini. Jupang tikinang goho sudah maho. Magudang may rasa sakit hati itu menjadi besar, tumbuh menjadi dendam dan akhirnya mulai proyeknya, rencananya adalah untuk membalas. Karena kita tidak ikhlas. Ikon ikhlas doh. Tetapi bagaimana caranya manginang? Nah sasitong nga diboto Yesus doi sehita. Yesus mengenal kita, dia sungguh-sungguh tahu kita sehingga tidak secara drastis dan spontan seseorang mau membuka hatinya untuk memaafkan dan mengasihi. Tidak secara drastis. Dari pengenalan Yesus akan kelemahan kita itulah manginang Yesus membuat langkah-langkah untuk menyadarkan kita dan menggugah kita untuk mengasihi musuh sehingga sampai kepada memiliki kemampuan untuk membalas kejahatan dengan kebaikan. Dan betul kejahatan. Sahat mahita tu punya kemampuan mamaloson nazahat dohot marhite nadenggan. Jadi di sadaka Tuhan Yesus dohita dohot hal-hal na logis ima uduk ni
ayak tanah kaningan yak kamanginang. Parjolo di dokot Yesus membalas kejahatan dengan kejahatan itu adalah dosa. Toho doa manginang toho. Itu bandai dokon. Mau laci roham di bedongammu martangi yang maho jalau nang sakapi naroa asau nang gabi dua si pareso ommu. Paresomu alomi paresomu museroham. Pasti sudah do hitam mangoluhonon. Odo no muratusan. Alai laos songonido murana mangulahon. Murado mangulahon pamaloson. Tapi itu yang logika. Lalu Yesus masuk lagi kepada langkah kedua yang logis. Kebaikan dibalas dengan kebaikan. Itu adalah biasa doi. Tang pola halna unik. Kebaikan dibalas dengan kebaikan. Alani doa sadong zolma gabe saya dong holan na khusus dongan nakan bestina. Mangalop pagadong inat tasyanu eliat tudungan non. Mangalop pakatupet inat taon eliat tuson. Song nido. Kebaikan dibalas dengan kebaikan, logikanya menurut Yesus biasa itu. Orang yang tidak beragama pun bisa seperti itu Tuhan Yesus. Alayu nang gabi masotita, taulah matorus songonizo. Unang gabi so tabalos naringgani. Ko balos sater naringgan marhite nadinggan. Ay buano ro dipiringi, ya tu siamu do kenang dipiringi. Ilop pasak sangi jabuna, itaruh tu tetanggana. Mulih huta ka songonido. So nang goy day perjabu do pengator tetanggana ilion. Ilion mah sehali dang idok mau liate. So na sedok mau liate. Padua halihon itaruh mo se sa minggu nai dang idok mau liate. Hebat mainat taon. Asongonin ditaruh dang idok mau liate. Patulu halihon nang isedok dope. Ah dang dokoronian no mau liaten na suja. Jadi luang ado halak mau lo solo mabalos na dinggan do na dinggan. Nang gua pala hata mau liate atong asaromu se. Gitu. Fokus mahista musiaka manginang, kebaikan dibalas dengan kebaikan itu adalah biasa. Dang pola ikon adong rumus tusi ay gerakan hati ni zolma doi. Naboy mungkin terjadi tanpa ajaran firman Tuhan. Dang adong pola nak unik di si. Tazah mazua manginang Lukas onom ayat 32. Lukas onom ayat 32 dohot ayat 33. Di bahasa Indonesia mah asarap kita mengatusi. Ya. Dan jikalau kamu mengasihi orang yang mengasihi kamu, apakah jasamu? Karena orang-orang berdosa pun mengasihi juga orang-orang yang mengasihi mereka. Ayat 33. Sebab jikalau kamu berbuat baik kepada orang yang berbuat baik kepada kamu, apakah jasamu? Orang-orang berdosa pun berbuat demikian. Ima rumus sisoli-soli tai. Molo ro tu pestam, molo neng roa tu pesta baik rodo tu pesta kuda. Ima sisoli-soli. Kebaikan dibalas kebaikan. Ukuran kebaikan. Tetapi Yesus mau mengajarkan kalau itu hal-hal yang biasa, kita disebut itu sebagai sisoli-soli. Ukuran kebaikan kita adalah kebaikan orang lain. Molo burju halak ba burju maiba tuibana. Jadi marhiti haburjon naido muncul haburjota. Biasa do yak kamanginang. Dang apala dong hasurungommu nina Tuhan Yesus. Alay omma nakin nagabe puncak membedakan dengan orang lain. Yaitu kejahatan dibalas dengan kebaikan. Itulah yang Kristiani. Omma na Kristiani. Pengikut Yesus harus berbeda dari yang lainnya. Dan perbedaannya bukan dalam hal-hal yang lain. Perbedaannya harus nyata dalam kemampuan membalaskan kejahatan dengan kebaikan. Dengan pengampunan, dengan pengorbanan, dan dengan kasih. Nah, ketika Yesus membandingkan para pengikutnya dengan orang lain, ini berarti bahwa tindakan atau perbuatan kita seharusnya tidak ditentukan oleh tindakan atau perbuatan orang lain, tetapi ditentukan oleh relasi yang baik kita dengan Tuhan. Jadi mulu adong madok denggad do hubungan na do Tuhani alai say di piaro sugo ni rohana margabus do ibanisi.
Pergabus deh. Jala pos roh kudang arok kita pergabus di. Aka nong mermusi merdinggam menong. Tori pature mak. Asa marguna unang luza itu saya merminggui mabigatan ini batapa sa pilihan. HP saya tong tapi aroy. Walaupun tidak semudah itu tapi berdoalah. Jumolo tangyak ko dirim asa boy madzalo. Dungi pemanangyak ko musuh. Nilai-nilai inilah yang kita tonjolkan, yang membedakan kita, sehingga sekali lagi perbuatan baik kita, tindakan kita tidak ditentukan oleh perbuatan atau tindakan orang lain, melainkan oleh karena relasi yang baik kita dengan Tuhan. Maka manginang namat sayar gading ulutta songon halak Kristek kita alani tahu jima manginang belajar sian tayong dopetai peristiwa ni si Joseph dan si Joseph na mangalak si Maria. Yusuf yang dijual oleh saudara-saudaranya, tengok dok kamanginang, diberengi bana do potensi ni asini rohani debata na mga rajay dirina. Gabe di bani bana ma jala om mata hanguluhon nak kamanginang parjolo tabereng ma membalaskan kejahatan dengan kejahatan itu akan membuat permusuhan terus berlangsung. Terus namai tengok mamuse di balik kejahatan itu berpikirlah positif bahwa di dalamnya Tuhan berkuasa membuat rencana yang jauh lebih indah daripada hanya sekedar sakit hati. Dungina patuluhon dengan melihat rencana Allah itu dalam kehidupannya, kita pun akan digua untuk mau mengampuni yang jauh lebih baik dari sekedar memuaskan hati untuk membalaskan kejahatan. Odo konsep ni si Joseph ay holan roak kahang angginay mangido tolong tu ibana ay turbo na ripasonon na kan alay daong asido rohana mamereng akahang ginay ala di boto ibana sakap nauli arong di patupa di bata di si taonon na niya dopan na di hasusugo ni rohani akka hahaanggina. Maka seorang pengikut Kristus harus membedakan dirinya dari yang lain, tetapi bukan dari penampilan dan cara ibadah semata. Dakolat di penampilan, melainkan kepada kemampuan dalam mengampuni dan dalam membalaskan kejahatan dengan kebaikan. Amin. Mauliate Tuhan. Tung hujalo hamido podana arga sian hatam diazari hami Tuhan lahu maswadaho diri nami hagiok nami dinamasa aka suguni roha permusuon dipaingot to hami asa olo hami Tuhan maka holongin nasida alani pakka holongim di hami urupi mahami godang dosiat tonga-tonga nami nasayolo manaon nahacit di pikiran na di rohana sialani akasuguni roha dang tersuado kami ituhan atau ngasih maroham urupi hami makamonakoni di bagasan Kristus Yesus. Amin. Mari dimahita laos tapasa mapiliata piliap padua doho tupak amplop tu resort. Asa tulus podo
mapiliatta. Ali de bata ama namin na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasan na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti, asahu parhase ang hami pilihanon, pati bulo na rajaon mo ditong atongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutad hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namin na di banua gijang, say pinarbadia magawarmu, say ro maharajaommu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Mahamu di bagasad dame, jala-jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorhon ma damena tu todim.